komið að því að festa svona gler ofan á. Ég keypti hérna kanopí frá Great Plains og ætla að stilla því einhvern veginn hér. Það fyrsta sem ég þarf að gera er að taka undan því. Það hefur verið klift hérna eiginlega alveg uppið þar sem að mótið endar, þannig að það er eiginlega engin brún, en maður sér svona móta fyrir eins og striki og ég ætla að leggja þetta niður á jafnsléttu og strika eftir þannig að ég geti klift upp og lækkað aðeins. Það er líka asnalegt að hafa svona mikið þrep hérna aftan á. Til þess að ná almennilegri línu á þetta, þá stilli ég þessu bara hérna upp á borðið, legg túspinnan niður og renn honum hérna meðfram. Já, þá er kannski sniðut að hafa hendin í milli. Svona. Og svona. Þá er ég kominn með strik sem ég get klift eftir. Ja, hérna er komið strik og hérna er komin skæri. Ég vona að Silla fatti þetta ekki að ég er með skærin hennar. Nú ætla ég að reyna að klippa eins nálægt þessu striki og mér er framast unnt. Og eins og venjulega þá er alltaf erfiðast að byrja. Einnig er sniðut að reyna að fara varlega, sérstaklega það sem eru svona beygjur eins og þetta vegna þess að plastið á það til að brotna á plötun satt. En við erum komin langleiðina niður á strikinu. Umferð ætti ég að geta tekið alveg á strikið. Það má kannski benda aðdáendum að á að það er ekki Mummi Árni sem eru með þessa tæru barnsrödd. Það er gestur í bílskúrnum. Nú erum við búin að leggja hérna glerið ofan á og þá kemur ljós að vegna þess að skrokkurinn er kúftur að þá húsir það frá hérna á hliðunum en situr niður í framan og aftan. Þannig að nú þarf ég að klippa til og enn og aftur nota ég túspennan og legg hann hérna á og renni honum bara eftir svona. Þá ætti ég að fá nokkuð gott strik sem ég get klift eftir.
Svona, nú ætla ég að prófa að klippa þetta. Nú er ég búinn að klippa þetta nokkuð vel og endi farið að nálgast en ekki komið alla leið. Nú þyrfti ég helst að pússa þetta á staðnum og ég geri það með því að taka hérna taldur gróðan pappi, þetta er 100 og ég set hann hérna á og fest hann bara niður, ég með svona klemmu sem ég set hérna undir og aðra hér. Nú get ég rennt kanopíunni hérna fram og aftur og það er ekki auðvelt vegna þess að það er erfitt að halda í hana og tekjum við bara svona límband og lími hérna á og það er auðveldar að halda. Nú þarf ég bara að renna þessu hérna fram og aftur lengi. Nú ætti þetta að sitja nokkuð vel á. Það eru stöku staðir þar sem að húsa frá eins og hér. Ég geti tekið aðeins undaninn hérna. En kannski ekkit endilega víst að ég þurfi að gera það. Aðeins að bússa meira. Svo lími ég þetta niður og set smá fylliefni með. Þetta væri bara verra eða væri betra. Hérna er ég búinn að merkja á skrokkinn hvar kúpan á að fá að sitja. En ég er líka búinn að gera meira. Ég bjó til úr balsa, 3 mm balsa, botn fyrir kúpuna sem við kemum til með að sitja á og til þess að gefa botninum fallega áferð þá er ég hérna með svona plast sem ég ætla að líma á þetta með plastmótilími. Það ætti nú ekki að taka mjög langan tíma. Botninn fyrir kúpuna þarf auðvitað að límast hérna niður og til þess að hann límist almennlega þá er ég hérna með dálítið gróan pappír. Ég ætla bara að rífa upp þetta fína yfirborð sem ég er búinn að búa til hérna. Rífa þetta og tæta það eins og ég veit ekki hvað þetta er. Síðan get ég límt botninn hérna niður með smá klessu af epoxy lími. Nú var þetta gróft og ógíslegt eins og þetta var fallegt. Nú leifum við þessu að taka sig og límum þetta svo fast.
Hérna er ég búinn að líma plastið á á balsan og það er voðalega einfalt að klippa það bara frá. Þegar maður er að trimma niður svona plast þá er einstaklega þægilegt að nota balsahefil. Hann tekur akkurat rétt mikið og það verða svona spænir af þessu en ekkert rík, engin drulla. Nú ætti þetta að sitja hérna undir og þetta hérna ofan á. Þetta er bara alveg ágætt. Ætli að líma þetta hérna í með epoxy. Ég er með hérna svona odorless, ansi sniðut. Set bara dálítið góða slömmu af því hér á. Svo getum við að sett svona kvata þarna á. Þá er þetta fast. Áður en ég lími kúpuna hér ofan á þá ætla ég, áður en ég rými kúpuna hérna ofan á, þá ætla ég að setja smá lit á þetta, eða lit svart. Nú ætla að rífast þá hvort svart sé litur. Þetta er bara svona litapröfa sem ég fekk í húsasmiðinu held ég hef verið. Kostar ekki mikið. Einum fyrir þessu. Þá var málingin orðin þurr og komin tími til þess að líma kúpuna niður. Límið sem ég nota til þess heitir Formula 560 og er sérstaklega gert til þess að líma svona gler. Og kannski það aðeins að hrista það. Ég set smávegis hérna meðfram þar sem
Kosturinn við þetta lím er það límir allt svona plast eins og maður notar í þetta og þegar það harnar þá verður það glært. Aðeins að setja smávísina innan á líka. Kannski ekki vita nú. Taka allt lím sem fer út fyrir, það gerir náttúrulega ekkert gagn þar. Svona, og svo til þess að halda þess á sínum stað. Þá nota ég límband. Nú þarf þetta að fá að harna og festast áður en ég geri nokkuð meira.